Hello, ani khapani Khristoni joto takhuk tei bukhuk songno, tini norok jotono ani kwtal video o ma lamsogo. Tamni khe norok ani video no full support khlainai norok nailaijadi. Tai norok chajagwi tongkhe ani video no support khlaidi. Tini norokni bagwi belai kheno nangkukmani kokthai tubui phai tongo, omo hwnkhe nukhungni bagwi. Ang tini norokno pori khna rwnai. Bwrwini elem bai se nukhung songchajago tei bwrwi butua khe baithangni yak bai nukhung swbaio. Khe khapani takhuk tei bukhuk song, norok oro srai sraino khanai mankhna, bwrwini elem bai se nukhung songchajago tei bwrwi butua baithangni yak baino nukhung swbaio. Bwrwino nukhung khao, bwrwino nukhungbo swbaio. Hwnkhe nai naidi, oro bwrwi elem nukhung. Nukhungo chwng ek number nukhung gisti kwrak, nukhung rakna hwnkha khe chwng Kaitorno ek number ma tonai. Ar nwng Hinduni twi nwng mwtaino khulumkhe nwng mwtaino kwrak khe ma romnai. Dui number, nwng nini bwsaino borom ma khlainai. Nini bwsaino nwng respect ma rwnai. Tin number o nukhung gisti khana thangkha hwnkhe bwrwi rang puisa o, rang puisa no twi khatina rwngna nangnai. Char number, nwng nini bwsarokno nwng kaham khe hamjakna rwngna nangnai. Tei khapangni takhuk tei bukhuk song, naidi. Tini nwng bwsaino dam rwya, Kaitorno kiriya, nukhungo rang puisarokno khatina rwngya, bwsarokno hamjakna rwngya, borokno bisirbak nok nukhung swbaio. Kahini bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng chwlarokbo haino sakno mostan khe tongna muchungo, sakno mostan phunukna muchungo, rang da tong, rang kwrwi da tong sai manya. Niji khe chosma bai, gori bai, boot juta bai, kamchwlwi bai, suit bai khe haino intin khlai VIP khe tongna muchungjak. Phiyaba nijini bihik bwsani hwnkha khe ri kiching mising kanwi ma tongo, chumui ma tongo, aborok chwng sai manlaiya. Haini bagwino khapangni takhuk tei bukhuk song, tini chwng Kaitorno kirima bai khe chwng nukhung gisti kwrak khlaimani bwkhak thanglaiano. Ang koinani muchungo joto bukhuk songno nai naidi. Baksa onek phone twi deranai derai tongo. Tai chwla bo haino. Haini bagwino chwng je chini sakni uansuktwino chwng wnglai tonglaikha. Abaikhe wngya, chwng tini nini mwtaino nwng khulumkhe nini mwtaino kiridi, ang ani Kaitorno khulumkha khe ang ani Kaitorno kiriwi tongnai, omo sukno jotono no hambai.